Ola Yesulea ta e finau mai le ua tapa a e tasi e whaia mea uma e te fia iai. Eli io Yesu ki riso o te muli ia. O ia la bolo umatai. Hallelujah. Semiti wa ali o ia ile ta abilinga ole wili no fa o ia ile o ia suma ule sami so ale tau Manino puna bai ua tilo fia leli titai. Oia. Loe masani kuinunga. Langa saso ona fenumia i. Tavi esulea. A e fina umayai. Lewa tava a etasi e faya mea uma e te fia ya. Hello? Hello? Matou whaftai to man ni tai au. O ia te oe le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Malu oe sili ese oe. E pa ia oe matou talo le nei tai au tu mawatu a te oe le vi inga le whamanu ma le whanetanga ma le ta ele o matou loto. Mala au le anga ia to le pokalame le nei tai au. Ta maa ele aiso matou loa whalango lango mea uma ile taita inga le anga pa ia. Tau ina whai mātou ma au na mo oe le ia i lau sāwari. Whai ale me whina ngalo ia i le nganga pa ia. I watu mea umatau lava o lau vi inga. Ona o Yesu. Amen e ma amen. Ia, whatalo wha Samuel nei vaenga le tai au, malo soifua, malo fo il fo lau. Mana ia le tai au i le matangofi o le atua. Ia o ia ile anga le lei o le atua, ele malo si te ele o sole la i Samonei,
haleluia ia aua la titi ia vi ia le li te lo foi wa te foi fo fuanga ni so tangata o fo fo nei tau au ina vela la ma to vela esele tautia vi ia le li ia o fatalo fatu ia inga tai tasi o le kalesia mai peresepa o atu ti peria ia ia le anga le o le tua po e ala usul nei tau po ila unga luenga po ilunga le ala ia po le afo isa polo kalame fa pito nei tau ia fatalo fatu le polo kalame o le totolima e afi haleluia ia o e malo wanga ia tu ina ia sulungia pe o le mafana fana haleluia le manuia o lo tatou watua ia vi ia le li haleluia fatalo fa ia au na le atua mai mo fa fonga haleluia ia maleitu le tafolo langi mo mai ele amata ino tatou por kalame le nei tau ia ngale le atu le atua pa ia tu le atua fa manu ia tu le atua nei tau tatou ia ifo I por kalame tusa tino le mafaufau sil le tulilo fale nganga talo faluma manati vi ia le li o mai o lua nei tau ia talo ile li ia I pela na fto fa tai mola na fa malolonga fa tai molona nga le manu ia o lua male ainga I New Zealand ele ngata foi lo le ainga mafuta hallelujah ato le word of new lives ito tono New Zealand fa talo foi hallelujah ia o na le tua fa talo fa tu le sunga ia fereti maisa talofa wa maile ne ainga ne chaimile ainga ia malo le folau malo le hallelujah tato mafuta pele au noa ia le lifa talofa fo le sunga ile taitai o le New Testament hallelujah sunga ia tiuli ma faiu ia malo la vale awai ia le tua malo fo ile fatoto no ngalwenga le tua ia ile lo famaleanga le o le tua le taiao ia Pamunu ya tu le tua I fofuanga o le nei taiao anga le fo I le tua sunga I le taitai o vai fatafel sunga ya alpati haleluia wai anga le tua pamunu ya tu le tua tupai fofuanga po e lunga le ala po wata pena lau fainga malanga ia po fe fo se mau wa anga ia su e lo sa ia anga le ya tu le tua sausa watu le ala le mano le totol to mai mamoe fa unga le tua ilunga ona fa na utato mafuta le taiao polo fale yo la foi se me o la ngona le taiao fa vesia o ia luti ai puava mapui fangalele ole ele o fa manuanga praise kan mana yo le pua vi ele tua pe yo puava e ole vasale pole onga au pole onga vasale ta o puava ia e faia ia sina so inga ta yo fala lupo praise God faia sima mau ita ya ola ina fatia tu mai lole anga iutale le va anga ele le pe ile vasale ta o fangalele ia pe ole taule fa fala lupo ia vi ele tu praise God pe baba ya tu ia lutia I puava ai bapu maila ile onga vasale praise God ia vi ia le tua fa pe na chacho ia fi tam fainta ile taiao male taiao ia mapu mai ile hallelujah ile areto male waina fa so ina le nei taiao tu lima ile ufale malo lawa malo mauta tu lima le afi passing the toes ia ile anga le yo le tua le nei taiao ia fa manu anga le tua vi ia le li praise God hallelujah ia Patalo fat foi ile sunga ya Mikaele Pureta ile sunga le uso ona ia vi ia le le taiao te lo wai lunga ngal wenga po ile ala ia po fai se maro longa haleluya ia ile ngal le ole to ia pa ile tua ile taiao funga manono o mai le ainga la foi staimo lo fo longa male malanga ia lo tarsi atu po le ala vale taimi vi ia le ia fa malolonga le tua mo lua a ele a onga foi ia alo fat foi le staff male pule ia be foi fa manu yanga I tono le a onga talo fa pepe ia vi ia le tua le sunga le paso le pailan I petelema ia fa manu ya to le tua I petelema vi ia le li tanga ia tu tato fatel malo ia fa manu ia fa mali lo faiva ia mato mali le se me la fona fa matang changi le alwa to sala fa isavai
vi ia leli ele o aru salafa ile aru salafa e asilon tina ia mai tatalo ile fa malolonga ia ut fa matang-tangi te lof tele atu ia te oele tu fine vi ia leli mala au mai fa mole chamala te mala au mai fa mole praise God malele hallelujah talofa porua wa mai nei chao ile angel matangi porua vi ia leli la ele matangi ai o ele o Wellington ma porua ia talofa vi ia leli ia ile angale ia te oele le tina po el tu fine po el fo el tausi ia o fo el tai talo nai tu ato tato ainga I porua mana tua o male ainga fa manu ya tu le tua po fanga le chaya o lo fa to maiti ngalo talo fa papakura ia vi ia leli o ilunga fo le au kilani vi ia le tua te lo matango fie nei vai tau te lo po fa solo tu ina uma taunga le yangi vi ia le tua ka fia kawang yangi pe va pele ko viki ka fia la ko ekipi sa kang yangi vi ia le tua ia ilanga leo le tua le ainga ia te lo foi po lui muri wai po lua talu ofe ia nga foi ia po fatau foi fu lua fato anga ka vai ku lo ku kama kamako sole o sanga tele o ka pisi ia malo vi ia le tua alof tele atu mo o lua ma pei malfanau o talo fa America Samoa talo fa Sailinga malo ila praise God vi ia le tua ainga malosi ia vi ia le tua lo fatu mo ele uso pa tailo awai haleluya manuia lo ilunga ta vale ia fai malia lo sa ia ilanga le ia o masio male ainga ia fa manuianga ia vi ia le tua praise God elo fatele atu mo sio to ainga atoa itu tuila America Samoa o mayava talo fa al fatua vi ia le li amal nei chayao tina ya merita mal ainga amal feifi au ia lo tele atu mo auto I rama fa manu ya tu le tua ile ai no foi feifi au vi ia le tua talo fal noa galo fai vi ia le tua America Samoa sale South America Samoa ali vi ia le tua ya te ol tina talo ya te ol tina ol fa malo longa vi ia le li tino le mafau fau male nganga ia tua ile tua tai mawalo malosi vi ia leli tato te awa ia pe ilunga o penga te failangi talofa dia tamara vi ia leli wa mai ainga Wellington vi ia le tua o te lole haleluya ia pe Wellington porua yo aia pe malosi el sabili mana matangi ia yang ale le tua tai lo awai lo fa tu ya tu pai toke tu pai vi ia le ia ngale le ole ainga ile nei tao favor manuel nei tao vi ia le praise God hallelujah thank you Jesus so se fin oh hello jalo fa jon ba fenga vi ia le o mai ia tama vai fi au vi ia le praise God ia fa talo fa te oil for vi ia le Savalinga nei vai tau me un pedazo iai ia ile tua le vi inga haleluya ia vai fol ito ina e tapu sau e fel map okalabe ia se beo mana ia vi leli praise God suma ia fel map le pokalabe pola staimi ia vi le tua ai vai fol to ina ile vai fiau vi le tua ia sau foi wow o lo mo mia lava ia tato faso atu ilungole ia mo nei tato ai ga galesia vi ele atu ia lo ele ngal le le tu vaftai o il fa malo longa le atu ia te ulua male au na le atu lo ftele atu vi ele li man ia tu faso ile sa vi ele li praise God ia esaule le faila unga fa pitoa le au talvo ia le wa mata patatu le talvo mana ia pokalame vi ele li sa to ia ma Vincent ia ile ngal le tu tafe ma tu pule fi au for le tu any mercury vi ele li praise God ia le tu ia fatalo fatu ya oile tina hallelujah ia po le au na talo vi ele li ile ngal le tu ia ngal wenga to no fale mai fa manu ya tu le tua ia haleluya pe ya na ia o la usavali vali atu o la pai pai atu ia o la ai mai o folinga au lelei haleluya praise God
malosi ele si mai fia ba be panga ia I folinga o utou na le fainga luenga ia ileanga le lei o le tu le faisa tala no tu ia ileanga le talo fa tu hallelujah soteria taski hallelujah America ia le mo matato kon mai America fatalo fa America United States of America say hello good morning what time good afternoon in America hallelujah vi ia le tu el ne ia ulia utou America vi ia le atua talofa le malu bata usili mai kiona vi ia le atua ia praise God va talofa ya te oil faila unga le so nafi le fiafi ia vi ia le ali ia ile ngan le le atua praise God ia mai mo mai tato ia ilunga le upo le atua hallelujah ia tato fa lo wo umali I kakoma Urban, ia le atua, pamu ia tu le atua, te lo na Philadelphia omi melau telefoni, ala ngalo ke va nga drive lau ka vale ile sa onga le ke va kule ke le wa iluma wa ilunga le motorway, hallelujah omi melau ke omi melau ke fongi va mole te o tu pus fa lave, alo fatele atu mo ve fi au sau manor toto. O Yesu lungo le ala, po e anga I Adelaide, po e anga I North I Canberra, I anga le atu le atua I lungo le ala. Ai el manuia o le atua, a e anga I atu I tiu tem whaiwa patino, mātou te alo whatu ate oe, te alo wha Evelyn, anga le atu le atua I atu el whartua maratapua, inga I tonu al whale, vi ia le atua. Ia praise God. Fatalo watu lo aingai vai vase le kalesia ale word of new life I vai vase le sunga ia pali hallelujah malfaltua ia sevena vi ia le to ia le ngale ia te ulua ia porkala me umol nei vai aso ia le ngale le malpa ia le tua fatalo fostatu tina matua alo fatu tina matua tuivi ia le ngale le ole to ia le pa ia le tua fa manu via tu le to ia tina vi ia le chao talo toa ia le li o e mo man le chao hallelujah fa manu ya tu le tua ya te oi ia le li ta filoa I po le afortolu po talfa ia le li praise God ia ile ngal le o le tua ia patalo fa pito ngal le o mai o tina pa lunga le ia el manuia o le tua malana fa malolonga mo oi patalo fo tina ya polima fa manu ya tu le tua I sio to ainga ia ile ngal le o le tua ia hallelujah Ia le tua, praise God. God is good all the time. Ia expect. Ia fea le tua ne jaya to so to jato fea nafi. Hallelujah na so to mo morko nito ilon ta upumua a olona foi upula e luas fulu. Male luas furtasi. Male luas fulu luas utolu. Hallelujah. Vi ia le tua, praise God. Peitato ia na film ta upulsa tauro. Hallelujah. E ta la I uma tangata ia le tupu e ama le tupu ta la I le ama le a tangata le na te ta la ia le sa tauro tangata woti vi ia le li ma le fato tua ua to e tu ma Yesu le a lai ona a bevesi hallelujah le tele o tala inga praise God hallelujah pa mai Paulo hallelujah foi basuru fitu ele ole poto I upu ina nei fale aonga ina le sa tauro keriso ona mata upu a Paulo ia ole sa tauro hallelujah ole sa tauro keriso praise God ile foi upulale los furu e fa pe mai oi fiare poto oi fiare tu si upu mo cornito mta mo foi ole so tua ia fa mole poi fele feeling now le nei la langi ele wa vea ele tua le poto ole nei la langi mabalea praise God poi lo sumartasi awa ole poto le tua ina wale lo ale tua ele la langi ilo lato poto wa fina ngalo ai le atua ia faola ina ile balea o le tala inga e ua fatu atua hallelujah hallelujah
Praise God. Ni ia le li. Wa olo fai mai utai ai se failonga. Ma eleni olo sa ili ila tau le poto. Praise God. Ia o se vainga na le tau tilo iai. Ma tatou wa bai le mata upu i le sa tauro. O le valea le ye o le malaia. Wa fo e feo i tangata maula tau tuspas. Tos tangata e fealuai. E fealuai ma ona tuspas. Le fesili ai. Hallelujah. Le papea mai ai ia Paulo ia konito ilan tusilo na lua. Tau te toa e fesili mai fo ingi kusi. O le ale o ngā mea ke o kou. Lona winga wo atu tangata fesili. O fenkus pasi o kou kama lea. O kou kama kala ilea. O kou kama aposkolo lea. Feni o to lago kuspas. Tuspasi lea sa ili mai ai le poto. Kangaka eleni. Neva mai wo sa ili mai utei ai se failonga. Papa yu te ye sa ili ai a Yesu. Ia kau maila se failonga matau te ilo ai. O oe o le Mesia. O oe o le alo le atua. Se failonga o oe tsau mai le atua. Ki ngā ngā vai fe pulafi. Ala. Ki ngā wa. E o fo ilai tangata eleni. Wal watu le tala inga le apostolo. Aya. Ai lai whaku ku ma ile. Hallelujah. Walanga nu tonu ayo eleni. Kolonito. Hallelujah. Atenai. Thessalonia. Macedonia. Filipi. Praise God. Leo watala yai Paulo. Lai mana o maile wali ia. Se kau mai lo lako le poko le fea. Fe yoi o iai ia failonga o le kangaka lea. Peni ona failonga. Fea sea onga sa iai. Ia lea. Lea mai e Paulo e toi si mai e Paulo e tu si lea. Hallelujah. Praise God. Pea tala le ia. I le fasu man fartu sia. A Isaia. Praise God. O tau pe Isaia le fasu malfa. Pa upule luas fulima. Hallelujah. O le na te fale au ngā ina failonga o e pepelo. Na te faavale le ina o e faataula itu. O lo falili wina itua o e popoto. Ma yele a ngā inu makaka poko. Ai whamai li liu ele a kua ngai kua lako poko. Hallelujah. O mea umai anga inuma ai tanga atule atua whamai Isaia na te whalili wina i tua o e popoto na te whale au ngā ina o lato poto. Hallelujah. Na te whale au ngā ina o lato poto. Ia wafale atua mai ele poto. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Via leli sa ili mai utaya. Hallelujah. I se failonga. Se ilonga ke fakuhua ska fakeke. Le mela le watupu. Ki nganga va ai failonga. Sole. Wakili feu ai leika. Wakili kuku ai leika. Ai sea. Langele mfayong fakingole melea. Leo farsaio leo tusiu pula was taulanga ma fai taulanga ele le mfenga la kofaki ngo o eta wa vai for mutau pui ivor tusia Yohane tamai chichilen fana mai ele popula ma fanga mai ele pula le siliai oi masala ngai kangaka o nga makua e apo ya le fa mai sawa Yesu. Ele anga salar tama, le anga salar tina, le anga salar kamai kiki, ele o matua or tamai chichi, ele or tamai chichi. Aya, se falia, ngaluenga mamana le atua. Hallelujah. Manu o yai tato yai le au. Na o sawe nga faile ngaluenga le atua. Hallelujah. Ia falia ai,
ngā luenga mamana le atua. Ina ka mai kiki lea. A whai o le vai tangata e pongi sa i tangata. Wata tauna whaali le malamalama o le atua. Tato ngā lulue o au. Ele whaitua ngā lue sile po. O iai le malamalama o le atua ia te tato. Isaia 5:5. Mala awatu. Saili atu. Se manu o la talata mai. Hallelujah. Praise God. La talata mai le atua ia te tato. Ao tato iai le mafarfana. Male manuia o wha manuianga le atua. Tato saili manu o la talata mai le atua. A o iai lo wola. A o iai tsoi fua ia te oi. Praise God. Pe waton mata upule a Paulo. O le sa taulo. E makua su e mai e kangaka. Po le ale winga o le abea. Ale fai mai Paulo. O le mata upu i le sa taulo. O le valea ie o i le malaya. A o le mana o le atua ia ke oi. Pa whelanga e kaua veinga. Pa mai o le poto o le atua. Hallelujah. Ina wale iloa le atua i le lalolangi lo lato poto. Wa kupule poko. Kupule akamai. Le aia se popole inga wa kele le oa. Kele ka mau a inga. Oka le mawala tupe. Wa saule le vai taimi. O wa ka mau a inga bea uma aya. Wale ilo aia tangata faise lotu. Wale ilo aia tangata faise afi vale a inga. Sei poto mai whanau. Sei poto mai tautua. Ai sei faise lotu e vivi i le atua. Wale ilo aia tangata le atua il poto. Wale ai, teime o le poto. Alumana la kapi. Uma la kapi. Osor ka vale. Ka milo solo aia. Ele aia se loku. Ai sea. Wale ilo aia tangata le atua il poto. Praise God. Hallelujah. Tele o le poto wa fina wai ai. Wa kau fai ai fai awala se. Le ilo aia tangata le atua il poto. Praise God. Ia wo fa galwe ngale atua. Wo fa galwe ngale atua. Praise God. Leo le poto le wa. Hallelujah. E va ai mawalalo ai le stangata. Hallelujah. I le stangata. Hallelujah. Hallelujah. O matus pa ia sili tangata lev. Tau tala fa tau suai ma vealo na vava ai i le stangata o le atua la e kupua elo nga olanga ma tupua elo na fia i le atua tupua ela na tala inga e pe e fai upu iai pa wa leo le merfa ma Yesu sili pe a sile ua alwe ka ai se mai le ua ko i se ala ia vave ma ngoko ele boanga. Hallelujah. Aisea fai upu ona o le poto. Wale iloa al tangata le atua le poto. Wa tau suai. Wa fai upu i le tangata. Hallelujah. Ale manai ala Paulo. Wa ole mea na ia iloa mai le atua. Wa savali ai. Hallelujah. Te whamana tu peia te oelea upo le apostolo. O te le au ngata. I le whaalinga na au mai ele atua. Pea na utau watua ia te oe via leli. Mana ia lo tilo li whaalinga. Tai ia ile kalesia. Awe tai ia ni mea se kalesia. Po se mea swabotonga. Po se mea mai se stangata. Tai ile whaalinga mai le atua. Nga e whalongo la leleu. Ile matautia. E ke le mawhainga e fail. Hallelujah. Praise God. Te le mawhainga e arolwa e oso e se malevaa. Te le mawhaina e rolo a whatatia ai whaile. Ai se alanga o le whaalinga mai le atua. Ele i au mai e se kangaka. Praise God. Ma mai le apostolo. Hallelujah. Wa fina ngalo ai le atua ia whaolaina. I le valea o le tala inga. Valea le orkala inga whalongolo mai
kwa fa vale ai mafaufau o kangaka popoko le fayako le apostolo a ole mata upu ile sa tauro palongon fe pule lo sukon palongon fe pule lo sukon a oi matou ua matou tala yatu ya keriso na fasa tauro ina ole meta usuwaya yutaya a ole valea ya eleni makua Balea ya elengil mele faye pau. Ole kala ingar kala. So ole kala ima tagata fa mo to tu mai. Fa mo ko fa ku winga ele atua. Fa mo ole manda nga ole atua. Kwa fa male la fa ile sa ile ala to lo la to poto male ata mai theology as alo le ango ayo o itu ai ngā poto ia e sa ili ai tangata eleni o le poko o fea le mea ngā uima le kuspa ia o fea le mea ngā uima iai fea le mea ai au noa haleluia ma se faa unga ale a nganga pa ia a fio baile a nganga pa ia na te tala ina le mamalu o le atua na te tala ina mea umala me winga ili whianga inga tuai e winga ya keriso Yesu o le whianga inga tuai o le ata o Yesu keriso o le mea moni the fulfillment of God's vision o le whataunuina lea o le whalinga lea tua whanau le tama na te tui momomo le ulu o le ngata ia le ngata le ka milo solo a wa fik malu solo ma kolosi solo e wa tele ata ngata ai wa me ai le ngata e ai le fuefu la me fa ia fiu na fa ile fuefu la me ai le ngata o le fuefu lo winga o fiu o le me ai le ngaka o oe o le me ai le ngata o lo uso o le tama tina fai fiau o le mea ai ala ngata a wala na ta manu malo wala na ta manu malo wa fiu le ngaka koe kau fai e ai oe aya wa e manu malo fai mai Yesu hallelujah praise God sumole ono tusia Yohane fai upelu sumartolu o lo manu malo wa uto manu malo ai Fama ye mau auto mo tinga o le la langi aisa la gale ka ke la langi we are in flesh tato el tino o le kingo ngai e kinga ka ko ki kinga ai le fama ye Paulo ya con nicho tu se no Paulo ya con nicho mta puelima wa fia fa o fuina i mato lo mato fale nganga wa mato tinga ina ile nei fale le kingo le awa umarta pena ele tua le fale nganga haleluya no fo ai la fana ale kam kingai e ala lanta tingai no tino haleluya la ga tu ipala mai au foi la ga o mai mai ia pega o ia yo pula meu ton ai no oloina tu ipala mai haleluya kakova island kingai ga aya Pama Yesu so tu sineva mole. Hallelujah. Yohane sumaleono vai upue. Praise God. Tol. Wa fa ya tu nei me ya chou. Ina ia outou mauale manuia mai a tea. Ua ou fai atu nei mea ia te outou Yesu lea. Fai mai a kakou. Hallelujah, ilato uma o e fatua tua. Na kalango yonso. A o ia te outou. E maua outou ele puapua ngā i le lalolangi. A ia outou loto titele. Ua ou manu malo i le lalolangi. Oka. A ia outou loto titele. E maua outou e popo ngā.
Ile nei langi. Aia, ia o tolo to te tele. Ua o manu malo ile langi. Mai lo Yesu o man malo o to man malo ai. Ale, o mea uma o ya Yesu, ua tatou siti ai tatou. O le poto wa ya Yesu, siti ai tatou. Le whekawai, le o kurioso mai e lengi. Hallelujah. O ale ko inga poko kala i merkanga. Mai, ale wala tala inga o le ola tanga. Sa tauro le whanau tau ya te o ya nafi. Amoro sa tauro, o ai mai ai, Yesu. Ele ngata ina tala i mali sa tauro. Hallelujah, mali whianga inga tuai. Leo wali ali mali sa tauro. Fai mai Yesu, if you muli mai, if you want to follow me, carry your cross. Ele ngare carry. Afinga carry a Yesu. Vava ele cross po fenario ma Yesu. Na tau a Yesu. Fasa tauro tangata tuai. Kolose tolu fa upe lima le na ia nafi. Io to fa siotia. O to itutino o ya keriso. Tolu fa upe lima o kolose. Fasa tauro le tangata tuai. Ele ngata na alu Yesu marisa tauro. Hallelujah. Ele uma mantala Yesu ele fuma Yesu fa tau. Ale tatau te vai. Ngale amo Yesu sa tauro. No. He was on the cross. Sa tau ai lungor sa tauro. Lona winga e au na fa sa tauro ina. Lo tangata. Le ai ka wama. Le ai fe ko nga e lengi. Vai le poko. Le poko o e lengi le kausa ili mai. Po le ale ko inga kala inga. Ai vai akunga. Wa kili. So le wa fire. Le momoria to le afito. Tu lima to le apostolo le afi. Afi o le nganga pa ia. O le malama o le nganga pa ia. Ina ia. Tatala loto tangata. Ma vava ile o la tanga. Ma o lato ilo atu. Le matautia. Le matautia o le atua. Ia wafokala ia le ia ikala whaka o poko a paulo koe vale a. Wanga poko ke sisi poko. Ila onga kamalielu mo na taimi mo na tupulanga. Ma taimi sa ia kamalielu. A paulo le onga ale tamalo alea. Parsaio lea. Ele ai sisi pa feko aia paulo. E o fo ilar ke leo le faku mar ke leo le loko. Ele ngaka ia poko. O ia fo ilo na loto le fa tua ia mai kusi. Se kusi mai au kou. Fa maungi ai. Avaku ia au kou kusi o ki fa o le o ki ngaka. Hallelujah. Pero va te filfili o ele tu te leo lo loto. Ai lo te leo lo loto i mea fa le kong. Ka kou loko o kai. Sa fai mai ka kou loko a ke leo ngei loko ngala kulalang. Ngei loko so nga o. Hallelujah. Ngei loko ku so nga ku vale. Ali opi. Ja. Ole amen al opi sole. Praise God. Ia leli. Ia benga fo loko si opi le so nga fai ya ile mesa ya va pena voi ya tato uma aya selemania hallelujah ina wa tato langona hallelujah le pai mai ole upole atua tutu mai ya te tato le mala balama ole afi hallelujah ole nganga paia ia ele popole la sisia tato te falo ina o ati nga o afa ingata o me umai e ta wa mfaintato lava on saia ona olea fa mai Yesu wa o manu malo ile lalang like father like son ya fa tatu tamamai o tele tu ua o to o e matwot let no be ati tato pe tato wale stato matai hallelujah no wa fio Yesu ile lang va ya Paulo ele kula fo ia Yesu le fe awola na tala lele passing the torch alwe avele afi
pasi le afi, patafe le vai, ia feinu ai. Haleluia, ila atou oe o fatali mai. Haleluia, ile vai o le ola. O Yesu Keriso. A le poto le laulangi. O sauni ai ele atua le valea o le tala inga. Vai le valea o le kala inga ngar sa kauloa. Ai vai a kule sau o kangaka ala. O le afa le maule sa whaonganga ngafiari. La le maule sau le o e ala mai e po e moe. Le sau tono le teutono me o sa. Teutono me sfulfa. Sfulfa lua. Praise God. Pai kau mai. Oi e ngai le mola kuspai. Ia vi ele tua. Sfulfa lu. Te vale le toi foi mai ai ka ngau e asia sengu. O le ala, o toto no me pole no o elea. O le ala tu sin fai ngafi. Toto no me por numero. Numero ia na la sa o kai mi ko foi malingu. Sulfalu. O le ali e telling eselon to sa e tel o le ali e telling eselon to sa e tele foi le alofa. E fa mangalo atu ianga sala male soli tula fono a ele fa sao ina lava e anga sala e tawia e ia le anga sala matua I fa nau e o e tupulanga e tolu male fa me la le sa fia vai ko ele fa sao ina falo aleluia e tawia e ia le anga sala a matua ile whanau e o ile tolu ma le whao tupulanga e tolu ma le whale ama kamaya ngoa alo tupulanga na e tolu ma le whale ama kamaya ngoa o le silua feta usanga nga wakonu wa fea itausanga fa feta usanga ai whanga ulo Yesu longo wingala kupulanga e konu ma le wha nga kuia yele atua e aye matua vine moto aye mania nia ni for whanau. Alente tala noa mai a Yeremia, tolus furumartasi, pai upelua sumaleiva. O le whianga inga le la osi e le atua, malona nu whianga inga fou, le abukako iai, ai au o e vinge moko, ia le ai nyau ka ingifo. Ele ke ia waru foi oile, ele atali yang salar tama, yang salar tama, nungar kakalanga ka sala au mesa ya moa ele angar tama martina avaku umma refangau susungu pekau ai ma elngu pes fata te ingo akana lena na avea me fa infasa ina itono Jericho e oti akana malana va oki akor fangau la go le tula fono tu ya mose kula fongo oki fenga inga tuai so se mea ke le faya ke oki. O le asa o kilo le whenga le kako iai. O le akelo kea. O le akelo kea le malala ola. O le akelo kea mea bevela. O le akelo kea mea fare kongo e oki. So we are living according to the grace of God. Watato iai ile ola, ile whenga inga fou. E ala ile alofa tu noa o le atua o au mea valea o au mea whaavale valea haleluia o au ako valea o akanga valea I o apusa valea I ea whaapale pale le atua haleluia aisea wa umana tu le atua ala whametala tuspaya sa whaapale pale le atua iona pole valea le anga wa umana tosi e le atua le alofa tunoa e ala ya Yesu Keriso haleluia a tu pulanga la ye tolu malfa tu pulanga ye se oki le kwa ko vai nga malanga oki ya ele pole ile tu aya te mi utato yai le kala inga le apangoka le wa o mayale kakekala ia le valea pa ka fa le valea le a ola nga upulea le wa ve maola ole salamo tautino le ngutu o mayele ola
Tole, kakau ka sala, kau kingo ai longa nguku o iar ka sala. Ua tatau la ta sala. Praise God. A o ia nei, lai se mea e. Praise God. O le mena la ngona i lona loto, lona i loa le alo le atua, ua tau fua i le la au. Oti e le ai se mea e tau na oti ai. Ua tau la ta sala tau tino i le ngutu, o mai ai le ola, ma le loto na tali tonu mai ai, e o mai ai le ami o tonu. Lea o inga i ka ua i kala le pankale, i kala le vale lea, hallelujah. I kala le vale lea le pankale, lea o inga i ka ua, hello, praise God, i ia le li. Ma lea o tala inga, paola ina i oe, ke vai kanga kai fale e kongu, hallelujah, te vai ele, e sau iu kai, sau iu tai le falpui pui, a sole, o makua ola, arka ka fa vale valea, tau ele aru sea, o kuspai ele aru se mea, ele aru ngi loko al fia e, fai mea le anga e nga oi, ai foi mai, wa ola ile atua ilo na olanga, wa tupu ai le atua ilo na olanga, wa ngar sasa, al falpui pui, ma fasalanga le malo, wa tupu ai, hallelujah, lona salamo, anga faisonga ba umanga ia aso ekele, ke amarko onua male whangau yaso ekele, leva aingi makua yaso ekele, leva ai le ainga yaso ekele, leva ai manuia, hallelujah, pe ia la kilo le malama, a pongi sa a koale olanga elo yese ola, aya, ina ua tupu ai le atua i le olanga, i ia le ali, praise God, hallelujah, valea or tala inga, ka ko vai ai o se fale sai kongol fal pui pui kwa me fa vale ale kwa inga mea kuku yo kanga kapopoko kuku yo va fatau kuku ka ulai ku iluma farao ka wakule miki ele ai ma seisi iloa aya ai saule kala la yele e peru la leila lo fal pui pui fa makala o biki tala tau tuoi valea tala inga hallelujah ta pena ile tuoi o ale na olai ma ile kala inga fa vale ala kwa malea ai muri ange fa imako bana o le malo le la kama fal pui pui le sa fa matala le miti mulia le miti wa fa imako bana fa imapale mia o le malo ai kupito e pule akoa valea o le talaina o le ata o Yesu Keriso o le ata o Yesu Keriso wana fafanga ina mana amaya le lalolangi ato ile ola ile taimi muli ilato uma e fato tua matalia oia na ya vatu yai o le manuia ma le manuia hallelujah tau ilato fana wale tua Samoa tato ia le jaya o staya o famanu yanga mai le atua i ia le li praise God hallelujah tato ia fo ile so onga to tato pokalame hallelujah o te popole fa pe me ka o ki fa valea yo so ka fa valea ka ke go fa ka ma omi hallelujah ki nga fa mai tala tangata e tangata malolosi tangata matua ya hallelujah wa tangata poto ka ke go fa ka moka vi ia le li vi ia le atua at faftai ile atua ilona ngalelei ia na te falau teleina fale ie pe na ia fortalo na leila na mai ile maulea va to ile maule failau ele opi porta jai talo na leila hallelujah ia ori ele fine pa sale fanau o oe que le fainga fangau aya o tele fana o finge sale fangau ngai lo finge na ngai fangau o finge o fangau aqueles fangau finge malosi pes furcon se vanga sainga hallelujah se fululua se fulukasi ia
Naka mo vai tanga cha isful fa na. Ia ese ai le lalo langi o isfanga ese fululua I ai kolu ole ia kolu savai ia lima o I kuai le fanga fia e kai fa penga isi matua le kau fa yo mai ai fare kama ia nga ai ao ina fanau haleluya oe le kalesia le fa fine pa lo be kalesia ele ilo semea Whanaua hana tasi le taman whanau. A le tamale no na whamasino ina. Israelu le whawhine pā. Sa le whanau. E nganga whanau ar whawhinge lea. Hallelujah. O lana tama. O le toe whamasino lea o Israelu. O le perfecta lea Israelu. Hallelujah. Hallelujah. O le whaitaulaga sili Israelu. Na taitai Israel o le whamasino Israel kamo Samuel pangau mal finge pasa le whana ka o kangianganga ua manuia e whalongolongo haleluya I le tama le whawhine pasa le whanau oli o le fine pa haleluya ola seanganga I lo wolanga Pamanuia seanga falau tele le tuan fale ie limbas fulfartu sia Isaia e falau tele toso ia falo mai olo fale ie Aisea Pamanuia le tua valeo tala inga olo tangata fa vale haleluya pe valea se malanga ele ese ole alau fainga malanga haleluya Haleluya, va ai tangata I lo mativa malele tango lima. Ala ia I le atua I totonu. E ola karaka. Ola waka. Pa manguia I karaka. Ola usavali. Pa manguia tangata. Ah, sole. Oile sapariange. Ah, sole. Ole obi. Sole. Se varau ke sawe ai. Ala I fietala noa ia te oe. O I lau pupula o amen ko wainga ioi e iai le ola e iai manuia o le atua e iai le ola o le atua isa e ke pupula ele o sau pupula o le pupula le ola e sau totonu e kau mai o ese aka e te tala noa tangata hallelujah e ke aka pa le atua I le o le atua passing the torch tutu lima le afi o le whiauna le atua le neitai au. Hallelujah. Praise God. Au I mātou tala I atu ia keriso na whasata roina o le me tau suwaia I utaia e whaima mea kau suai. Whaima mea valea. Ia o le valea ia eleni. Kua pe pelo alea mea ia eleni. Aia. Ua so o le lalolangi atoa fai mai tala le miti le Nebukadnesa le whamatala nafi na tau le maa le tupua ele I kau le ulu ele I kau le whakawhaka ele I kau le mangava ele I tau I o ngava e ngā kau I o ngā kurivae o le teimi o Roma pa maongi a le atua tau a ngoki a koa le kupua auro Hallelujah, a rio apa me mea o mea ua mea. Ua nguki a koa. Ua makuaf. Hallelujah. Pa mai ua fefi loi whakasi. Oka. Wale wa aya. Ai la tau tele pipi I whatasi. Langa o le anga na o tangata. Hallelujah. Fatua tua I le atua. E winka ko pipi I solo makangaka. Fie langulangu wai o langa. Pengi fee. Le pule o langa o kangaka ma. E aka mai aka ufase. Lo wainga. Aya. Fai mai la tau te le pipi I fatasi. A ua tumu. Hallelujah. Le lalo langi le makatele nga kawai. Kupua I le maunga. Oai. O le ata o le anganga pa ia e ala ia Yesu keriso hallelujah na te whamatalaina lo vai na te whamatalaina lo valea na te whamatalaina lo leai na te whamatalaina lo ngao e tupu mai ai
le vi inga o le atua e le matala ina whaptaita mai la upu. Whaptaita mai la wanga le lei. Anganga pa ia. Moli atu e lo wanganga i lea ai ma lea nuu i lea uso ma lea tua fine seo whalongo. Whamanuia o ili nei taiao. Bo ili vi inga ia te oe tama whatau waa. Hallelujah. I lau au na. Ona o Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Yeah. Vamos a la tua nei taiao. Sabalingo na taiao. Ia vi ia le sesa mari fa valea. Se va che fiaru fa via oi. Hallelujah. Oi olea. Vi ia le tua praise God. Hallelujah. Ai alue. Wage ilo ba yo tangata. Hallelujah. Ia kau pao. Sorfa o fiu, vai fiau. Sorfa fiau. Ia kau. Kau va bea. Ia le tua o tangata fa vale. Oi a tangata. Hallelujah. Ai teu ilo loto o lau tala. E o larka yo kafa. E o poi lau faro ke lo le yaka. Malo pasta ar kurukuia. Praise God. Malo pasta. Yo beloia. Ia le tu ia wangi fase e o inga me o pasta. Po anga me o pasta po anga me. Wangi fa se inga I kako. Ai wangi fa malea ina jacho. Ai jacho ave ile tu wala bing. Vamos ia le tu Samoa ila wa mo nei taiao. Ona o Yesu. Amen, amen. God be the glory forever and ever. Amen. Sabali ese maglitswana iya tuli matsai nga ipelava iluma ya ilumanai ya emana tua etutupea o babenga ya souma fa amalosi manga ipelava iluma ya yo faiga sa ine uma ama vaeta eso yo solela sulungia ilangona iona ave mafana e mama ai avenga ma mersinga le outsau a keriso atatowi ai tatatau malosi awalava lepa avai tatutulile pili masoli o tatubae awalava neito e sawatu sai ia mamo tatututu mawe fa avavau eu faiga sa ine uma ama vaeta eso yo solela sulumia ilangona iona ave mafana e mama ai avenga ma mersinga eu faiga sa uma ama vaeta eso yo solela sulumia ilangona iona ave mafana e mama ai avenga ma mersinga